Sige pa anak, ay yung madaming cute-cute na mata. Tingnan ko nga. Oh, cute-cute talaga ang baby ko. Sige pa anak, cute-cute na mata anak ko. Lalalab ni mamang Dijun. Ah, sige, tingnan ka. Titingnan ko yung mata mong cute-cute. Uy, cute-cute na naman mata ni baby ko. Sige nga anak. Uy, cute-cute. Sige na anak na. Oh, good. Buti na lang mabait ang anak ko. Cute-cute pa. Cute-cute. Cute-cute anak, cute-cute. Okay. Tawa-tawa kay mama ah. Para gumaan yung pakiramdam ni mama. Tawa-tawa kay mama. Tawa-tawang cute-cute anak. Okay. Pakit kay papa. Pakit kay papa. Lalalab ni papa. Oh, cute-cute ka daw kay papa. Lalalab ka ni papa. Cute-cute anak. Ay, cute-cute na ang mata ni baby ko. Lalalab ni papa. Oh, sige, cute-cute. Cute-cute, baby. Dijun. Shh. Nim. Mama. Sabi mo nga rin, ma.